Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sidang pendengar Radio IKI yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Al-Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-55 daripada Fiqhus Sirah yang ditulis oleh almarhum Syahid Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. InsyaAllah seperti biasa kita akan memulai dengan doa agar supaya Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada ilmu yang kita belajar ini insyaallah. Nawaina at-ta'allum wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Sidang pendengar Radio IKI yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada siri yang lalu saya perbahaskan bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermusyawarah dengan para sahabat-sahabat beliau tentang fitnah yang dituhmahkan kepada Siti Aisyah yang menyentuh kepada marwah Siti Aisyah sendiri dan juga marwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya ceritakan juga bagaimana Siti Aisyah menceritakan kalau baginda datang ke rumahnya, yakni ke rumah Sayyidina Abu Bakar yang ketika itu Siti Aisyah berada di sana. Lalu kemudian baginda berkhutbah dan bertanya langsung kepada Siti Aisyah apa yang sedang berlaku dan memohon kepada Siti Aisyah memberikan satu jawaban yang pada akhirnya Siti Aisyah memberikan jawaban yang dikatakan oleh Nabi Yaqub alaihissalam, yaitu fasabrun jamilun wallahul musta'anu ala ma tasifun. Yani Siti Aisyah tidak memberikan jawaban yang jelas karena Siti Aisyah melihat bahwasanya jawaban itu, kalaupun diberi jawaban yang jelas, jawaban itu tidak akan diterima oleh orang-orang yang mentuhmah kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Setelah baginda Rasulullah bertanya langsung dan mendengar jawaban daripada Siti Aisyah dengan jawaban fasabrun jamil, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada ketika itu di majlis yang sama di rumah Sayyidina Abu Bakar pada waktu itu, dan belum waktu berlalu lama daripada selesainya jawaban Siti Aisyah ketika menjawab kepada Rasulullah, sehingga turun wahyu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam keadaan baginda pada waktu itu diturunkan wahyu kepadanya. Kata Siti Aisyah, seperti mana kebiasaannya bila mana wahyu turun kepada baginda Rasulullah, maka akan keluar ataupun akan baginda Rasulullah akan berpeluh dengan peluh yang begitu banyak, dengan ketulan-ketulan peluh keringat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada beratnya wahyu yang turun kepada baginda Rasulullah. Kata Siti Aisyah, terkadang dalam musim sejuk sangat, bila mana wahyu turun kepada baginda Rasulullah, maka akan didapati beliau adalah dipenuhi dengan peluh disebabkan oleh kerana beratnya wahyu yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah. Pada saat itu ketika didapati beliau berpeluh, maka difahami kalau wahyu sedang turun kepada baginda Rasulullah. Kata Siti Aisyah, fasurriyar an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa yadhhak, maka nampak keceriaan
pada wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa yadhak, beliau dalam keadaan sambil tertawa. Fakanat awwalu kalimatin, kalimat pertama yang keluar daripada lisan baginda Rasulullah setelah turun wahyu itu, baginda bersabda, absyiri ya Aisyah, terimalah kabar gembira wahai Aisyah, amma wallahi faqad barra'aki, sesungguhnya Allah telah membersihkan, mensucikan engkau daripada tuhmahan-tuhmahan itu. Faqalat ummi, kata Siti Aisyah, mengatakan ibu saya berkata kepada saya, qumi ilaihi, bangkitlah kamu wahai Aisyah, dan berterima kasihlah kamu kepada Rasulullah. Maka Siti Aisyah mengatakan, la wallah, gal tidak, demi Allah, saya tak akan datang kepadanya untuk berterima kasih dan tidak akan memuji kecuali kepada Allah subhanahu wa ta'ala, karena dia yang telah menurunkan, membersihkan dan mensucikan nama saya. Qalat, maka Allah subhanahu wa ta'ala, kata Siti Aisyah, menurunkan firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairul lakum likulli imri'in minhum maktasaba minal ithm walladzi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun azim, sampai 10 ayat diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, dibacakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang mengadakan bohong, yakni atau dusta atau fitnah, tuhmahan palsu kepada Siti Aisyah, ialah sekumpulan di antara kamu. Janganlah kamu sangka bahwa itu kejahatan bagimu, bahkan kebaikan bagimu. Setiap orang di antara mereka menanggung dosa yang dibuatnya. Orang yang membuat dosa yang besar di antara mereka, untuknya seksa yang besar. Ada 9 ayat lagi yang diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala di dalam surat An-Nur itu, yaitu ayat yang berikutnya saya bacakan. Laula idh sami'tumuhu dhannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadza ifkum mubin. Ketika kamu mendengar kabar itu, yakni kabar fitnah, tuhmahan palsu itu, mengapa orang-orang beriman, lelaki dan perempuan, tidak menyangka baik terhadap saudara mereka dan berkata ini adalah bohong yang nyata. Ini adalah satu nasihat teguran dari Allah subhanahu wa ta'ala kepada orang-orang yang mentuhmah dan orang-orang yang mendengar tuhmahan itu. Ayat yang pertama, teguran kepada orang yang mentuhmah. Ayat yang kedua, teguran kepada orang-orang yang mendengar tuhmahan. Nanti saya bahas 2 ayat ini. Saya akan sempurnakan dulu 10 ayat yang diturunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Ayat yang ketiga, laula ja'u alaihi bi'arba'ati syuhada'a fa'idha lam ya'tu bisyuhada' fa'ulaika indallahi humul kadhibun. Mengapa mereka tidak mendatangkan 4 orang saksi untuk tuduhannya itu? Jika mereka tidak mendatangkan saksi-saksi, adalah mereka orang-orang yang dusta di sisi Allah. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu fid dunya wal akhirah lamassakum fima afattum fihi azabun azim. Dan jika tiadalah kurnia Allah kepadamu dan rahmatnya di dunia dan akhirat, niscaya kamu ditimpa azab yang besar karena pembicaraan bohong itu.
fitnah, tuhmahan boleh menjadi sebab datangnya malapetaka, bala dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat yang kelima, إِذْ تَلَقَوْنَهُ بِأَلْسِنَتِكُمْ وَتَقُولُونَ بِأَفْوَاهِكُمْ مَا لَيْسَ لَكُمْ بِهِ عِلْمٌ وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. Ketika kamu ceritakan dengan lidahmu dan kamu katakan dengan mulutmu sesuatu yang tiada pengetahuan kamu tentang kebenarannya, dan kamu kira hal itu tidak berdosa, padahal di sisi Allah adalah dosa yang besar. Walaula idh sami'tumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bihadza subhanaka hadza buhtanun azim. Dan mengapa tidak kamu katakan ketika kamu mendengarnya, yakni tuhmahan fitnah itu, apa patut dibuat? Kata Allah, dan mengapa tidak kamu katakan ketika kamu mendengarnya, yakni tentang fitnah itu, bahwa kita tidak sepatutnya bercakap tentang hal ini. Maha suci Engkau ya Allah, inilah kebohongan yang besar. Ya'idzukumullah an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin. Allah memberi pengajaran kepada kamu supaya kamu jangan kembali kepada yang seumpama itu selama-lamanya, yakni tuhmahan itu, jika kamu orang-orang yang beriman. Wa yubayyinullahu lakumul ayati wallahu alimun hakim. Dan Allah menerangkan kepadamu beberapa keterangan. Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Innal ladzina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladzina amanu lahum 'adzabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Sesungguhnya orang-orang yang suka menyiarkan kejahatan kepada orang-orang yang beriman, untuk mereka seksa yang pedih di dunia dan di akhirat. Allah mengetahui dan kamu tidak mengetahui. Walaula fadlullahi alaikum warahmatuhu annallaha raufur rahim. Dan jika tiadalah kurnia Allah kepadamu dan rahmatnya, niscaya kamu diseksanya dengan segera. Sesungguhnya Allah Maha Penyantun lagi Maha Penyayang. Ya ayyuhalladzina amanu la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wa man yattabi' khutuwatis syaitan fa innahu ya'muru bil fahsya'i wal munkar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu turut langkah-langkah syaitan. Barang siapa yang menurut langkah syaitan, maka ia menyuruh membuat yang keji dan mungkar. Kalau tiadalah kurnia Allah kepadamu dan rahmatnya, niscaya tiada suci seorang jua di antara kamu selama-lamanya, tetapi Allah mensucikan siapa yang dikehendakinya. Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Dan janganlah kamu bersumpah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan, yakni kekayaan, di antara kamu, bahwa mereka tidak akan memberi kekayaannya itu kepada kaum kerabatnya, orang-orang miskin, dan orang-orang yang berhijrah di jalan Allah. Hendaklah mereka memaafkan
dan merelakan, tidakkah kamu suka bahwa Allah mengampuni dosamu? Allah Maha Pengampun lagi Maha Pengasih. Sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ayat yang saya bacakan tadi adalah ayat yang diturunkan oleh Allah untuk membebaskan Siti Aisyah daripada tuhmahan-tuhmahan yang dituhmahkan oleh sebahagian orang yang tergelincir daripada sahabat Nabi Muhammad SAW, yang mana tuhmahan itu bermula daripada ketua kaum munafikin yang bernama Abdullah bin Ubay bin Salul. Siti Aisyah mengatakan, saya tahu kalau saya pada akhirnya akan dibebaskan daripada tuhmahan itu, akan bersih nama saya daripada tuhmahan itu. Tetapi saya tidak menyangka kalau pembersihan itu atau pembersihan itu akan Allah Subhanahu wa taala yang mensucikan dan membersihkan nama saya. yakni Siti Aisyah merasa merasa gembira dan tidak menyangka kalau yang akan membersihkan nama beliau dan marwah beliau itu adalah Allah Subhanahu wa taala, dan ini adalah merupakan satu kehormatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Dan ungkapan Siti Aisyah ketika mendengar kalau Allah Subhanahu wa taala menurunkan firman-Nya kepada baginda Rasulullah dan ibunya menyuruh kepada Siti Aisyah untuk berterima kasih kepada Rasulullah, tapi Siti Aisyah menjawab, saya akan berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan bermakna Siti Aisyah tidak mahu untuk berterima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi ingin menunjukkan bagaimana rasa syukur itu hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita di dalam berterima kasih itu berterima kasih kepada Allah, berterima kasih juga kepada manusia, adalah perkara yang mempunyai tujuan yang sama. Bila mana berterima kasih kepada manusia, pada hakikatnya adalah berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana dalam sebutkan dalam kata-kata yang masyhur yang dinisbahkan dalam sebuah athar, man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Yang tidak berterima kasih kepada manusia tidak berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya berterima kasih kepada manusia itu juga adalah berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam hal ini, oleh kerana datangnya berita pembersihan nama itu datang daripada Allah, maka Siti Aisyah mengatakan, saya akan berterima kasih kepada Allah, yakni kepada zat yang telah membersihkan nama saya, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat-ayat yang dibacakan tadi, sidang pendengar Radio IKIM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah menyebutkan beberapa perkara. Yang pertama, disebutkan bahwasanya apa yang berlaku itu jangan kamu sangka perkara yang buruk, akan tetapi itu adalah perkara yang baik. Masing-masing akan menanggung dosanya sendiri-sendiri. Yakni, bila mana kita diduga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dugaan yang mungkin dugaan itu mirip ataupun serupa, ataupun apa saja jenis dugaan, khususnya bila mana dugaan menyentuh kepada marwah seseorang, maka kata Allah Subhanahu wa taala, jangan kamu sangka itu perkara yang buruk, tapi itu adalah perkara yang baik. Kebaikan yang dimaksudkan adalah bukan kepada yang mentuhmah, karena yang mentuhmah itu akan menanggung dosa tuhmahan. Tapi kebaikan yang ada itu adalah di sebalik apa yang berlaku, baik itu kepada orang yang dituhmah ataupun kepada orang yang ada di sekeliling, untuk mengambil pengajaran apa yang sedang berlaku
itu adalah kebaikan yang tersimpan di dalamnya. Bagi mereka yang dituhmah, maka apa sikap orang yang dituhmah itu? Adakah sikap yang diambil adalah bercanggah dengan prinsip-prinsip agama, ataupun dia mengambil sikap yang sesuai dengan apa prinsip-prinsip agama? Bila mana terbukti seperti mana apa yang terbukti daripada tuhmahan kepada Siti Aisyah, maka kebaikan yang ada adalah apa yang berlaku menjadi pengajaran kepada umat sepanjang zaman tentang bagaimana menyikapi fitnah yang berlaku di tengah-tengah masyarakat. Ini adalah kebaikan yang tersimpan di sebalik apa yang berlaku. Adapun keburukannya ataupun kejahatannya, masing-masing akan menanggung. Mereka orang yang mentuhmah, kata Allah Subhanahu wa taala, likulli imri'in minhum maktasaba minal itsm, masing-masing akan menanggung dia punya dosa, yakni siapa yang memulai, siapa yang terlibat, siapa yang menyebarkan, masing-masing itu akan menanggung. Walladzi tawalla kibrahu, yang first kali yang memulai tuhmahan itu, kata Allah Subhanahu wa taala, yakni Abdullah bin Ubay bin Salul, lahu adzabun azim, yang memulai, yang mencetuskan, yang menimbulkan batu api ini, yang melemparkan fitnah untuk kali pertama itu, adzabun azim, adalah azab yang besar, yakni dia adalah yang paling berat akan menghadapi hukuman daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Dia yang memulai, dia yang melahirkan fitnah tersebut, maka dialah yang paling besar mendapatkan hukuman dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian fitnah-fitnah yang lain juga, orang yang memulai, yang mungkin orang lain tak tahu, bahkan dalam hal ini Abdullah bin Ubay bin Salul tak termasuk daripada orang yang kena sebat oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, disebabkan oleh kerana yang terkena sebat itu disebabkan mentuhmah kepada Siti Aisyah adalah Mistah bin Utsatsah, Hassan bin Thabit, Hamnah binti Jahash. Ini adalah beberapa orang yang disabitkan hukum qadhaf, yaitu dengan disebat sebanyak 80 kali, seperti mana hukum itu adalah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran Al-Karim. Akan tetapi yang memulai, yang menimbulkan fitnah itu, Abdullah bin Ubay bin Salul, dia tak terkena sebat. Sebab apa? Sebab Abdullah bin Ubay bin Salul bersumpah kalau dia tak bercakap. Strategi yang digunakan pakai oleh Abdullah bin Ubay bin Salul, dia tak bercakap dengan terang-terang, yakni dia bagi tahu kalau Siti Aisyah berbuat begini. Tak, tapi justru dia bercakap secara senyap-senyap kepada mereka yang sedang duduk borak-borak, lemparkan fitnah ini, dibiarkan orang lain yang bercakap, tapi yang lempar bola fitnah itu adalah Abdullah bin Ubay bin Salul, yang menanggung dan yang memainkan bola itu adalah orang lain. Tapi yang letakkan bola fitnah Abdullah bin Ubay bin Salul. Lepas tu dia cabut diri. Wahakala sikap daripada syaitan ketika berhadapan dengan dalam peperangan Badar, ikut bersama dengan kaum musyrikin itu iblis. Ketika melihat dalam saf kaum muslimin adalah Jibril dan ramai para malaikat, kata iblis mengatakan, syaitan mengatakan, inni ara ma la taraun, saya nampak apa yang kamu tak nampak. Wa nakasa ala aqibai, dia pun tarik dirilah pasal nampak di hadapan kaum muslimin tentera malaikat bersama dengan baginda Rasulullah, maka dia pun tarik diri. Awalnya syaitan yang kasih semangat kepada kaum musyrikin untuk meneruskan perjalanan dan peperangan itu dah berhadapan, baru dia tarik diri. Demikian juga Abdullah bin Ubay bin Salul, dia yang melontarkan bola fitnah, lepas tu dia tarik diri, biarkan orang lain yang bercakap. Strategi ini adalah strategi syaitan, strategi Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kaum munafikin, yang suka untuk menimbulkan kerincuhan ataupun kekecohan di tengah-tengah masyarakat.
Tapi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tak ada perkara yang akan hilang daripada perhitungan Allah. Allah hanya memberitahukan walladzi tawalla kibrahu, orang yang first kali buat tu, yang pertama kali dia buat itu, lahu azabun azim, dia akan dapat azab yang besar, azab yang agung, walaupun tak disebat oleh Rasulullah, walaupun dia boleh bersumpah tak mengaku, walaupun apa saja di dunia ini, dia Abdullah bin Ubay bin Salul yang selamat daripada daripada sebatan, daripada daripada dia mengaku untuk dia yang menyebarkan, dia mengatakan tidak dan bersumpah dan sebagainya. Maka tapi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah mengetahui siapa yang menyebarkan fitnah itu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengancam azab yang besar. Demikian di setiap zaman, bila mana orang-orang menyebarkan kepada fitnah yang tidak diketahui siapa yang menyebarkan, tapi tidak ada benda yang tak diketahui oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pastinya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menjanjikan untuknya seperti mana dijanjikan untuk Abdullah bin Ubay bin Salul, lahu azabun azim, baginya azab yang pedih. Sidang pendengar Radio QM dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini bagi penyebar fitnah. Adapun bagi pendengar fitnah, bila mana ada orang melontarkan fitnah, apa yang patut kita buat? Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam ayat surat An-Nur yang ke-12. Saya bacakan maksudnya, ayatnya sudah saya bacakan. Ketika kamu mendengar kabar itu, yakni fitnah, mengapa orang-orang beriman, baik itu lelaki atau perempuan, tidak menyangka baik terhadap saudara mereka dan berkata ini adalah merupakan bohong yang nyata? Ayat ini turun untuk memuji salah seorang keluarga atau sebuah keluarga yang mendengar akan fitnah tuhmahan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, keluarga Abu Ayyub Al-Ansari. Abu Ayyub Al-Ansari, saya ingat dalam siaran yang lalu saya pun sudah perbahaskan ini, ketika datang ke rumahnya, lalu ditanya oleh istrinya, adakah benar apa yang dituhmakan kepada Siti Aisyah? Kata Abu Ayyub mengatakan, wahai istriku, kalau kamu berada dalam posisi Aisyah pada waktu itu berjalan dengan Safwan ibn al-Mu'attal, adakah kamu akan berbuat seperti mana dituhmahkan? Kata istri Abu Ayyub, tidak. Kata Abu Ayyub mengatakan, kalau begitu Aisyah itu lebih baik daripada engkau. Artinya, kalau kamu tak akan buat, apatah lagi Siti Aisyah yang mana dia atau beliau itu adalah lebih baik daripada engkau. Kata Abu Ayyub kepada istrinya. Artinya, Abu Ayyub adalah mempunyai husnul dhan, berbaik sangka ketika mendengar hal-hal yang seperti itu, adalah tidak menyikapi, merespon dengan buruk sangka, mungkin berlaku ataupun benar berlaku, tetapi lebih melihat kepada aspek husnul dhan, berbaik sangka, disebabkan ketidakjelasan apa yang sedang berlaku. yakni berbaik sangka kepada perkara tentunya yang tidak jelas, bukan berbaik sangka kepada perkara yang sudah nyata di hadapan mata. Dia tak ada ruang lagi untuk berbaik sangka, tapi kepada perkara-perkara yang tak jelas adalah sikap seorang pendengar daripada fitnah yang tak diketahui berasal daripada mana adalah berbaik sangka. Maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini memuji kepada sikap orang-orang yang bila mana mendengar fitnah yang berlaku adalah mempunyai sikap berbaik sangka. Maka turunlah firman Allah Subhanahu wa taala tadi memuji sikap Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Sidang pendengar Radio Eki yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir ayat ini walaupun banyak perkara yang perlu disentuh di sini tentang hukum qadzaf, tentang saksi dan sebagainya, tapi oleh kerana waktu cukup cepat mengajar kepada kita, yang ketiga yang perlu kita petik daripada ayat ini adalah sikap seseorang kepada orang yang mentuhmah. Bila mana orang itu yang mentuhmah itu ataupun orang yang mentuhmah itu daripada kerabat, daripada family,
atau mungkin family itu yang tidak mengenal ihsan atau budi orang lain. Yani kalau tadi saya ceritakan tentang bahaya orang yang menabur fitnah. Yang kedua adalah bagaimana sikap orang yang mendengar satu berita yang tidak jelas sumbernya. Saya jelaskan bagaimana kisah Abu Ayyub Al-Ansari. Yang ketiga adalah bagaimana seseorang itu bila mana menghadapi orang yang memfitnah kepadanya, ataupun orang yang dia terlibat dalam isu itu, fitnah itu, yaitu sebagaimana saya katakan, seorang bernama Mistah yang ibunya itu adalah cousin dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Mistah ini, sebagaimana saya katakan dalam siri yang lalu, nafkahnya yang memberi adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Mistah inilah yang terlibat di dalam mentuhmah Siti Aisyah berzina dengan Safwan ibnul Mu'attal, walaupun Siti Aisyah statusnya dengan Mistah itu adalah sepupu 2 kali, kalau boleh nak dikatakan dengan bahasa kita, dan nafkahnya Mistah ini yang beri kepadanya adalah ayah kepada orang yang dia tuhmah. Agaknya bagaimana kalau seseorang itu mendapati orang yang diberi ihsan olehnya, orang yang diberi ihsan ini sudahlah tak kenal ihsan, tak mengingati jasa baik, bahkan menodai marwah orang yang berbuat baik kepadanya. Siti Aisyah atau Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika mendapati orang yang terlibat mentuhmah kepada Siti Aisyah adalah Mistah, yang mana Sayyidina Abu Bakar adalah yang memberi nafkah kepada Mistah, Sayyidina Abu Bakar berkata, bersumpah demi Allah, saya tak akan beri lagi kepada dia. Sebab apa? Sebab Mistah mentuhmah Siti Aisyah yang anak kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Perasaan geram, perasaan ternodai, perasaan marah. Macam mana dia tidak mengingati apa ihsan yang saya dah buat kepadanya? Ketika Sayyidina Abu Bakar mengatakan begitu, turun firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat yang samalah, dalam surat An-Nur ayat yang ke-22, yang maksudnya, dan janganlah bersumpah orang-orang yang mempunyai kelebihan dan kelapangan, yakni kekayaan di antara kamu, bahwa mereka tidak akan memberi kekayaannya itu kepada kaum kerabatnya. Sayyidina Abu Bakar ketika bersumpah tak nak bagi, diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya perkara itu adalah tidak sepatutnya. Maka Sayyidina Abu Bakar mengatakan, saya akan sambung balik pemberian itu kepada Mistah, dan diberikan oleh Sayyidina Abu Bakar kepada Mistah pemberian tersebut. Dan Sayyidina Abu Bakar mengatakan ketika ditanya oleh Allah dalam ayat Al-Quran itu, ala tuhibbuna ayyaghfirallahu lakum, tidakkah kamu mahu mendapatkan pengampunan dari Allah? Sayyidina Abu Bakar mengatakan, saya nak pengampunan Allah, saya nak pengampunan Allah. Disambung lagi pemberian itu oleh Sayyidina Abu Bakar, dan juga mengharapkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Demikian sikap Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Sidang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini sikap Sayyidina Abu Bakar kepada orang yang mentuhmah, yang memaki ataupun yang menodai marwah ahli keluarganya. Tetapi sikap itu adalah ketika bercanggah dengan prinsip agama, maka ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala agar supaya tidak menjadikan permasalahan yang terjadi antara kita dengan sesama kita, khususnya kaum kerabat, adalah menjadi sebab terputusnya ihsan yang kita buat kepada orang itu, disebabkan ihsan yang kita beri kepada orang itu bukan karena orang itu, tetapi karena Allah Subhanahu wa taala. Kalau apa yang dibuat oleh orang itu menyebabkan kita berhenti berbuat baik kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita adalah merugikan diri kita sendiri, sebab kita mengharamkan ganjaran yang diberikan oleh Allah kepada kita melalui ihsan kita kepada orang lain, khususnya kepada family, walaupun family itu adalah family yang suka bikin hal atau bikin masalah kepada kita. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.